Se l'ha fatta bene? E' finito? Sì, aspetta Non è finita Non è finita No, è finita, è finita Non tira E' finita, andate la campanella prima Io ho sentito la campanella prima quando sono passato l'ultimo tiro Tantano diceva l'ampere, non è l'ultimo? No, no Sì, non è finita